faut que j'y aille. Tu rentres que maintenant? Ouais, je suis passé chez Thibaut après le taf. Il va bien? Ouais. Faudra lui dire de passer manger à la maison à l'occasion. Ça se passe bien au boulot? Ouais. Alex, tu peux me parler si t'as besoin, tu sais. Je sais que c'est difficile pour toi en ce moment. Mais je veux pas que tu traverses ça tout seul. J'ai pas envie d'en parler. Ouais, je comprends. Je vais dire, il y a Justine qui est passée à la boutique cet après. Ce serait bien que tu passes la voir. Ouais. Je pense que ça lui ferait du bien, elle aussi. Oui. Je te laisse finir de manger. Venez, mon chéri. N'oublie pas d'éteindre en montant, hein. T'en veux encore? Allez, un dernier, je décale. Putain, qu'est-ce que ça doit être short, t'as fait l'usine n'empêche. On parle même pas. T'as pas juste envie de te barrer d'ici parfois? Tous les putains de jours. C'est de la merde. Mais qu'est-ce qu'on attend pour se tirer d'ici? De la thune, gros. Ah merde, putain. Qu'est-ce que tu foutais là encore? J'ai eu un problème avec mon vélo, désolé. Oh, s'il te plaît, arrête de te foutre de ma gueule. C'est la troisième fois ce mois-ci encore. Attends. Non, y a pas de ça. T'as du taf à rattraper.
Encore un retard comme celui-ci, je te préviens, un retard. Tu prends la porte. T'as saisi? Putain! Alex, ça va? Qu'est-ce qui s'est passé? Il y a mon pneu qui m'a lâché. Ah merde, tu veux que mon père y jette un œil, non? Non, t'inquiète, je vais me débrouiller. Ok, comme tu veux. Tu veux rentrer boire un truc? Non, il y a ma daronne qui m'attend pour manger. Putain, Alex, faut vraiment que tu me parles, hein. Ça me fait de la peine de te voir comme ça, je suis là, tu sais. Je veux plus qu'il y ait de gêne entre nous, je veux juste que ça redevienne comme avant. J'ai vraiment besoin de toi, Alex. Je peux prendre ta caisse pour aller au taf? Bah pourquoi tu vas pas au vélo? Il y a mon pneu qui m'a lâché hier. Oh merde. Tiens, il faudra penser à le réparer pour demain. Merci, maman. Et fais attention sur la route. T'as un feu? Ouais, tiens. Merci. C'est quoi ton nom déjà? Alex. Toi, c'est Nicolas, c'est ça? Ouais. Tu peux m'appeler Nico, ça. C'est pas toi qui étais pote avec Dylan? Ouais, pourquoi? C'est vraiment triste ce qui est arrivé. Je suis désolé pour toi. C'est pas facile de perdre un ami. Moi aussi, quand j'étais jeune, j'ai perdu quelqu'un dans un accident. C'était pas un accident. Hein? Non, rien, laisse tomber. Ça fait combien de temps que t'es ici, toi? Ça doit faire 1 an, et toi? Ça fait 7-8 ans que je suis ici, mais avant j'étais à Salico, là, qui se trouve en face, avant qu'ils déposent le bilan. Et ça fait un petit moment que je suis dans le coin. Et tu comptes rester ici? Tu veux que j'aille? Rien d'autre par ici. Et puis, je peux pas quitter la ville avec le taf de ma femme, ma môme. Tu voudrais partir, toi? Ouais, elles sont partout, c'est la même merde. Bon les gars, on y retourne. Motivé, hein? Il y a le patron qui déboule dans les ateliers d'ici 2 heures. Donc on est vigilant. Et surtout toi, Alex. Tu te concentres, s'il te plaît. Et tu fais gaffe à ton poste, t'es complètement ailleurs en ce moment. Allez. On va voir un petit peu comment ça s'organise. Si vous avez des questions, vous n'hésitez surtout pas. Je suis là pour ça. Donc voilà, un peu l'organisation générale. Là, sur la droite. Putain, Alex, sérieusement, quoi, Alex? Putain, pas aujourd'hui, là! Je le fais exprès? Je le fais exprès, monsieur le directeur. Tu le fais exprès, c'est ça? T'as fait ça juste pour m'emmerder. Ça te demande trop de réflexion, de rester concentré 2 secondes dans ce que tu fais. Juste 2 secondes. Regarde, c'est comme ce que t'es en train de faire. Qu'est-ce que tu veux que je foute avec ça, moi? Hein? T'es pas capable de lire un putain de plan, c'est comment? Regarde les diamètres, là, y a rien de bon. Et ça, là?
Super. De toute manière, tu me fais perdre beaucoup trop de temps. Donc toi et moi, ce qu'on va faire, c'est que tu vas prendre tes affaires, tu vas surtout prendre la porte et tu te casses. C'est clair? Tu te casses. Nico, ramène-toi. Tu viens ici, tu prends son poste et tu essaies de me rattraper ces conneries à l'autre. T'inquiète, on va trouver une solution. T'en fais pas, il va se calmer, il est énervé, le directeur. Tu vas le voir demain, je suis sûr qu'il aura tout oublié. Alex! Alex, qu'est-ce que tu fais là? Justine, faut que tu viennes avec moi. Mais qu'est-ce qui se passe? Allez, va faire tes affaires. Attends, mais pour aller où, Alex? J'en sais rien, mais loin d'ici. Non, mais t'as pété un plomb, ça fait des semaines que tu m'ignores et tu veux que je te suive comme ça, là, sans réfléchir, sérieusement. Justine, j'ai besoin de toi. Ok? J'en peux plus de rester ici. Si je reste ici, je vais crever. Je me barre, mais j'ai besoin de toi. Alors viens, je t'en supplie. On ira en Espagne, en Italie, où tu veux. Moi, si j'ai envie de bouger, mais j'en ai marre d'ici, il se passe rien. Mais j'ai ma famille, je sais pas ce qu'ils diront. Je peux pas tout lâcher comme ça, Alex. Tu verras, on sera heureux. Toutes les nuits, je rêve qu'on est ensemble, loin d'ici, dans une petite maison à l'étranger. Et le soir, tu m'attends quand je rentre du boulot. Et on s'aime, putain. On s'aime comme personne s'est jamais aimé.